Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, фи махуэр фӏыуэ, сэ Молэ Левент. Иджы Анкара къалэм мыпхуэдэ хьэщӏэ дахэ, хьэщӏэ лъапӏэхэр къэкӏуати, зы ӏугъус едмыту, иужькӏэ мыпхуэдэ зэман яӏэу дгъуэтати, тӏэкӏу упщӏэ есту, мыпхуэдэ дэр-дэру дызэхэсу, дыуэршэру апхуэдэ зы нэтын тетхмэ, дауэ хъун хуэдэ сыноупщӏат, Тхьэразэ фхухъу, ахьей уэли дэри дыгуапэс, жаӏащ, ара? Иджы пэжу жытӏэмэ, дэ иджы дызэрыцӏыхуа хъуащ, сэ Молэ Левент. Къайсэр къалэ Узуняйлэ жаӏэу фызэхэфха къыщӏэкӏынщ, абы сыщыщщ, ауэ Анкара сыдэс. Сиӏэм къакӏуэ хуэдизкӏэ, хобби хуэдэ видеохэм, блогыр жаӏэ, си гугъэмкӏэ апхуэдэ ӏуэхухэм яужь ситщ. Мыпхуэдэ фэр хуэдэ адыгэ ди лъэпкъыгъухэмрэ адыгэбзэ сыуэршэрыфмэ си гуапэщ. Иджы мыпхуэдэ Тыркум мыпхуэдэ программ, видео трех яужь ит ди къуэшхэри, ди лъэпкъыгъухэри щыӏэщ, ауэ мыпхуэдэ адыгэбзэ си гугъэмкӏэ сэ нэмыщӏ зыгуэр щыӏэм абы щхьэкӏэ Тхьэм шыкуркӏэ хэкум йоплъ ар, нэхъыбэкӏэ хэкум йоплъ ар, а процентым соплъри, абы щхьэкӏэ мыр зы зэпыщӏыныгъэм хъуну пӏэрэ, мэхъу пӏэрэ, хуэдэ жызоӏэ, апхуэдэ яужь ситщ. Сытми, си рекламэ сщӏар ирикъун жызори, аргуэру фыкъеблагъэ жызоӏэ. Фи макъыр сэр хуэдэу тӏэкӏу фыгуо хуэдэу фыжыпӏэмэ, микрофоным щхьэкӏэ нэхъыфӏщ. Япэкӏэ дызэрыцӏыхумэ си гуапэщ, фыкъэбгъэцӏыхумэ си гуапэ дыдэщ. Сэ сцӏэр Данэ мыгъуэ, тӏокӏырэ тӏурэ си ныбжьу. Хэта уащыщ ар жыпӏэмэ зыгуэркӏэ? Джэджэхьэблэм сыщыщ. Уи унагъуэцӏэр жыпӏэмэ зыгуэркӏэ, а ди унэкъуэшщ ар, ахъу мыгъуэ, хъыбар диӏащ сэрэт жаӏэнкӏэ хъунщи, фи унагъуэцӏэр жыпӏэмэ си гуапэщ. Дэгъу, мыгъуэ. Сэ сцӏэр Джэнэт, Сихъхэм сащыщ, сятэ Кощхьаблэ щыщ, сянэ Лышэпсынэ. Джыращ. Иланд, Хьэджахэм ящыщ. Сэ сцӏэр Беслъэней Щамил, Сирием сыкъикӏыжу. Си гуапэ хъуащ. Ныги ныщхьэбэ ныщхьэбэ жызоӏэ, махуитӏ лъандэрэ Тыркум фыщыӏащи, зик Тыркум фыкъэкӏуат. Мыпхуэдэ организацие макъамэ теухуауэ, фи мы фи занатым теухуауэ зик фыкъэкӏуат Тыркум. Хьэмэ мыр япэрей фыкъакӏуэу ара? Гупу, музыка ӏуэхум Мыр теухуауэ. япэрейра. Зэми дыщыӏакъым иджыри Тыркум. Ара. Иджы интернетым сеплъа си къуэш си шыпхъухэ, фи видеохэм, фи макъамэхэр седэӏуащ. Фи гупым и цӏэр фыжыпӏэмэ си гуапэщ. Ди гупым и цӏэр Мыст. Адыгэ псалъэ мыст зыгуэрэ жыпӏэну мыцӏыху щыхъукӏэ мыст, мыст жыбоӏэ. Кӏэ зэкӏэри къокӏ, кӏипари къикӏкъым. Ара. Ныги Мыст. сыноупщӏари ар видеохэм и лъабжьэм мыст жу седжат, иужькӏэ щыуа къыщӏэкӏын си хэт итхами, а Инстаграмым ит и лъабжьэм мыст жу си гугъэмкӏэ и цӏэр, гупым и цӏэр игу къэмыкӏыу езыр зыгуэрым итхауэ, хэт игуэша видеом япэ слъэгъуаращ ар. Иужькӏэ сэзгъэщӏа хъуа, сыт щхьэкӏэ мыст? Фи гупым и цӏэр сыт щхьэкӏэ мыст? Мыст. Зэрыхъуа бжесӏэн. Телеграмым гуп зэхэтшати, цӏэ фӏэпщын хуейт. Цӏыхутэкъым. Фӏэтщынэри, мыст жытӏэри, апхуэдэу къэнэжа. Атӏанэ цӏэ гуэрэ фӏэтщын хуей ди гупым жытӏэри, едгъэжьа ӏуэхум дыкӏэлъыхьа. Дгъуэтакъым. Апхуэдэ къэна хъуащ. Апхуэдэ къэна хъуа, икӏи дэ дигу ирохь. Дауэрэ адыгэбзэкӏэ зэрыжысӏэнур? Зэрыжысӏам хуэдэу кӏипари къикӏкъым, кӏэ зэкӏэри къокӏ, абым щхьэкӏэ дигу ирохь. Уи мыст псалъэр алэмэту зы псалъэщ. Цӏыхум и уэршэр псалъэм дей зыгуэр жиӏэнум дей псалъэм папщӏэ мобы и цӏэр уи къэмыкӏмэ, мо мыстыр къызэтыт жыпӏэнщ. Псомкӏи сэбэп мэхъу ар. Тӏэкӏу гушыӏэ хэлъу солъагъу сэ фи гупым и цӏэмкӏэ. Цӏыхухэм ягу ирохь, кӏи зэкӏэми Дауэрэ зэрыжысӏэну, запомнить. Русыбзэ хебзэ ягъэкӏыным апхуэдэ проблемэ. Арабыбзэкӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Фэ Мейкъуапэ фыдэс, абы фыщопсэу, амэ дауэрэ фыкъыпхуэза фызэрыцӏыхуа хъуа? Мейкъуапэ зэкӏэми дыкъыщыхъу, ну, дыдэсае, доджэ, ӏуэху дощӏэ. Музыкэ ӏуэхур мыпхуэдэ уэрэд жыпӏэну, адыгэ ӏэмэпсымэр феуэну, ар хобби хуэдэ зыгуэр сыгугъэмкӏэ, ара? Амэ фи ӏуэху дауэ жезын? Иджы абы университет музыкэ къудамэ хуэдэ иужькӏэ ди хэхэс адыгэм апхуэдэ профессионал и лэжьыгъэ къудейр апхуэдэ музыкэ хуэдэу дэ диӏым. Си ӏуэхум хуэдэ, хобби хуэдэ яужь итщ ди музыкэ хуэдэ ӏуэхухэм яужь итари. Абы щхьэкӏэ сыноупщӏрац. Фэ музыкым теухуауэ феджэрэ? Хьэмэ мо фыздэлажьэм дей сыдэнэзым уэрамым фи унагъуэр гъунэгъуу фызэрыцӏыхуа хъурэ апхуэдэу фэр-фэру фтэгъуа мы гупыр? Дауэрэ хъуа а ӏуэхум? Зэкӏэми ди хобби, ае, парими ӏуэху тщӏэкъым, ну, университетым деджакъым, нотэхэр дауэрэ зэрыжысӏэмэ. Ну, музыкэм теухуауэ пари цӏыхукъым апхуэдэу, профессиональный жыхуаӏэм хуэдэу. Дызэрыцӏыхуа Мейкъуапэ цӏыкӏу зэкӏэми дызодоцӏыху. Сэ кӏэлэегъаджэхэм Гъукӏэ Замудин де сыкӏуэт, а кӏэлэегъаджэм Шамили къакӏуэт, апхуэдэу дызэрыцӏыхут. Ну, зэкӏэми тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ апхуэдэу дызэрыцӏыхути гуп зэхэтша. Кӏэлъыкӏуэ упщӏэр ара, Замудин дей фысхуэзауэ пӏэрэ хуэдэ сыноупщӏынути, уэ жэуапыр къызэптащ. Нтӏэ, уэлэхьи, хъарзынэу дыуэушэр, ауэ адрейхэм тӏэкӏу упщӏэ естын сыхуеймэ. Адыгэбзэкӏэ якъин псэлъэныр ара къагуроӏуэ щхьэкӏэ апхуэдэ дэгъуэу къэпсэлъэфкъым. Сэри къызохьэлъэкӏ, ауэ тӏэкӏу нэхъ дэгъуэу сопсалъэ ара. Уэлэхьи, видеохэм сеплъащ, ауэ си гум къэнакъым мыстыр, ауэ ӏэмэпсымэ феуэрэ, макъамэ жиӏэр, уэрэд жиӏэр уэрат сыгугъэмкӏэ, ара? Зэкӏэми уэрэд жыдоӏэ. Зэкӏэ псори. Зэкӏэми Дани жеӏэ, Шамили жеӏэ, Иланди жеӏэ, зэкӏэми цӏыкӏу-цӏыкӏуми зэкӏэми жыдоӏэ уэрэд. Нтӏэ, жыпӏэ уэрэдхэр къыхэпхыр фэра? Мы уэрэди жытӏэмэ дауэрэ хъун? Мыри жытӏэн хуэдэу фэр-фэру, мо фи гупым и пашэу нэхъ мы ӏуэхум, музыкэ ӏуэхум ӏэзэу, пащхьэ фи, тхьэмадэ фи, хьэмэ фэр-фэру фылажьэу, мыр къыхэтхынщ, мыри жытӏэнщ жиӏэу фызыхуэзрэ фызлажьэрэ хуэдэу апхуэдэ щытрэ фи ӏуэхур? Дэр-дэру къыхыдох, апхуэдэу тхьэмадэ пари диӏэкъым. Дигу ирихьмэ зыгуэрэ мыр жытӏэн жыдори иужь дохьэ, ара зэрыщытыр. Ниги фи макъамэхэм къафэри ӏэмал фимэ, ниги сэри адыгэбзэр иужькӏэ сэзгъэщӏащ. Хэкумкӏэ жаӏэ, уэлэхьи, Тыркум мыбы фӏэкӏ зыгуэр зыгуэрым къэмынамэ, адыгэбзэр сэри апхуэдэ фӏыуэ сыпсэлъэфкъым. Иужькӏэ хэсхьэурэ, хэсхьэурэ зыгуэр хъуащ. Ар жызоӏэ, абы щхьэкӏэ мыр аматёр зыгуэр хъуам щхьэкӏэ хъуам хуэдэщ, хъуами мыхъуами ягъэкӏыным жызори апхуэдэу яужь ситщ, абы щхьэкӏэ Тхьэм шыкуркӏэ и хэкум ягуроӏуэри мыбы фэр зыгуэрхэр жыпӏэмэ си гуапэ аращ жызэр си къуэш, си шыпхъу. Иужькӏэ уэ Сирием укъикӏащ жыгъуэмкӏэ, апхуэдэ зэхэсхащ тӏэкӏу ипэ ухуэушэрым. Лъэс дапщэ ипэ Мейкъуапэ удэс уэ ныджы, хьэмэ? Ара Мейкъуапэ Сыдэс. Ныджы уэрэд жаӏэну мыст нэхъ тыншт адыгэбзэ мысту. Нтӏэ, зэбгъэщӏа ае къыжыпӏэкъэ. Адыгэбзэ мыбдей дыхасэхэм адыгэбзэ дерс зрагъэжьэн щхьэкӏэ мыс курс ар мыстхэр диӏэси, дерсым и ныкъуэм еджэнкӏэ, и ныкъуэм уэрэд дыр догъэсэбэп. Уэрэд жыдоӏэ. Уэрэд жытӏэурэ ди бзэр нэхъ есэнс апхуэдэ зы гъуэгум ит ди егъэджапӏэхэри, егъэджакӏуэхэри. Нтӏэ фи макъамэхэр нэхъыбэр сэ слъэгъуам хуэдизкӏэ иджырей зэманым и лъагъуныгъэ уэрэдхэм хуэдэ иремыхъу, мо адыгэ аутентикэ музыкэм щыщ фи уэрэдыжьхэм нэхъ фыжыбоӏэ. Сэ слъэгъуам хуэдизкӏэ пхэнжу зыгуэр жызэмэ, кхъа, уэ мыхэри мыхэри жыдоӏэ хуэдэ жыпӏэмэ си гуапэс. Зэкӏэ жыдоӏэ, апхуэдэу щыткъым. Мыр зыр лъагъуныгъэ уэрэд закъуэ жытӏэу апхуэдэу щыткъым. Интернетым ит ая нэхъыбэр ара, ауэ нобэ зэхэфхын. Дедэӏуэнущ нтӏэ, нэхъ зедгъэщӏа хъунущ, ари пэжщ. Ныги а макъамэхэр иджырей зэманым и мыстыр мыст жызоӏэ. Дауэ жезын? Ипэрей уэрэдыжьэр уо жиӏэу дежьухьэу апхуэдэ уэрэдыжь макъамэр мыст, ауэ фи видеохэм сеплъам хуэдизкӏэ ар вариант ӏэджэ хэлъхьащ фэ. Иджырей зэманым нэхъ щӏалэгъуалэхэр, нэхъ иджырей зэманым и ритмым, дауэ жезын, музыкэм сэри апхуэдэ хэсщӏыкӏым, ауэ къекӏуэ, иджырей лъэхъэнэм нэхъ ягу ирихьу едэӏуэну хуэдэу солъагъу сэ. Фэри апхуэдэ зы мурад фиӏэу апхуэдэ, хьэмэ нэхъ яужь физритрэ ара, вариант хэлъхьэнс, мыри мо нэхъ я ипэрей ди макъамэхэр къамыл ирехъу, шыкӏэпшынэ ирехъу, ар нэхъ мэбзэрабзэу, мо нэхъ мыст вариантхэр иту тщӏынс жыпӏэу дауэрэ яужь фитрэ ар? Нэхъ фи гур сэ слъагъу согъэкӏыхьэуэ, упщӏэр занщӏэу естыфым сэри. Фи видеохэм сеплъам хуэдизкӏэ иджырей зэман вариантхэм нэхъ яужь фитщ фэ. Ар сыт щхьэкӏэ? Пасэрей ипэрей вариантхэм хуэдэ мыхъуу, сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ нэхъ яужь фитрэ мыпхуэдэ? Щӏалэгъуалэхэм фӏыуэ ялъагъуну апхуэдэу дощӏ. Ну, дауэрэ зэрыжысӏэнур? Сфӏэкъин адыгэбзэм. Нэхъ я гуапэу едэӏуэн щхьэкӏэ жыпӏэу ара? Гурыӏуэгъуэщ. Дэтхэнэ ӏэмэпсымэхэр феуэрэ гупым? Музыкэ мыстхэр шыкӏэпшынэ къудей, хьэмэ нэмыщӏ? Шыкӏэпшынэ доуэ, къамылэ доуэ, пшыни, гитарэ жыхуаӏэри, виолончель жыхуаӏэри зэкӏэми доуэ. Адыгэ мыхъуу, адрей фыздэщыпсэу Урысейм, Мейкъуапэм, адрей адыгэ мыхъу адрей лъэпкъхэр, урысхэр, сэ дэнэ зын адрей мыстхэр, иужькӏэ мис мыбдеи дыгъуасэжэщ дыгъуасэ программэу фыхетащ. Дауэрэ еплърэ ара? Ягу ирохь зэкӏэми. Къагурыӏуэкъым, ауэ йодэӏухэ ди уэрэдхэм, къокӏуэхэ, къыдодэӏухэ. Ди гуапэ егъэщӏэгъуэн а бзэр яцӏыхукъым, пари къагурыӏуэкъым, ауэ ягу ирохь. Щапхъэ мэхъу. Ара? Хъарзынэщ. Уэли ӏуэху дэгъуэ мыр жезӏам хуэдэу, мыпхуэдэ занятым, артым яужь ит сыт хуэдиз ди куэдмэ, ди лъэпкъри нэхъ ялъагъунуащ, ящӏэнуащ абы щхьэкӏэ Тхьэразэ къыпхужызоӏэ. Нтӏэ, уэ сытым уеуэрэ? Пшынэм. Пшынэ. Пшынэ. Уэ? Къамыл, барабан. Къамыл. Шыкӏэпшынэм соуэ, виолончель. Ди шыпхъури? Гитара. Гитар. Ди хъыджэбзхэр Сыт щхьэкӏэми шыкӏэпшынэм яхъ еуэныр яхъ я гуапэу солъагъу сэ сэ щхьэкӏэм. Мыс мыс жызоӏэ сэри. Хьэбэз районым сыкӏуат абы гупэми седэӏуат иужькӏэ Налшык къалэм апхуэдэу. Нэхъ ди шыпхъухэр нэхъ шыкӏэпшынэ йоуэхэр, нэхъ ягу ирихьу йоуэхэр хуэдэ сыкъысщохъу сэ. Нтӏэ, фи анэ адэхэр дауэрэ еплърэ? Мыпхуэдэ яужь физритым щхьэкӏэ. Ягу ирохь зэкӏэри. Къыдоӏэпыкъухэ. Амэ жэщи махуи музыкэ уэрэд жыпӏэн нэхърэ ӏуэху фиӏэ, къакӏуэу моуэ шыкъухэр тхьэщӏ, моуэ магазиным кӏуэу, фи ӏуэхум еплъ хуэдэу. Къыдоӏэпыкъухэ, хьэуэ, апхуэдэу пари жаӏэкъым. Тхьэразэ пхухъу ахьэми. Нтӏэ, ныщхьэбэ дэдаӏуэнущ Тхьэм жиӏэм хэкум дызыхуэзэнщ абдеи дэдэӏуахъуэщ фи макъамэ дахэхэри. Си гугъэмкӏэ моуэ зы мазэ ипэм Мейкъуапэм зы концерт хуэдэ зыгуэр фиӏац фэ си гугъэмкӏэ. А концертыр фэр нэмыщӏ гупхэр хэтамэ фэ фыкъудейт. Дэтхэнэри концертыра, куэд диӏатира гъэмахуэм. Сэр упщӏэщ. Мазэкӏэ узэщӏэбэжмэ? Зы мазэ хуэдиз мо салон пэш хуэдэ мыхъуу уэрамым хуэдэ зы концерт мыстэнтӏэ. Ай, ай, ар дэ зэхэтшат фестиваль хуэдэу. Фестиваль. Фестиваль, ай, дэ зэхэтша ар зэхэуэхэ жытӏэри. Нальчики къитшахэ, гуп гуэрэхэ, Кӏапщ жери, там, Хьэцӏыкӏу Башир цӏыхуми, Осетиеми къитша гупхэр, ай, Замудини уэрэд жиӏа, дэри къыджытӏа. Дыхэта сэрэт. Нтӏэ, упщӏэ куэд естынс, псэлъэну сыфӏэфӏщ, ауэ зэманри къэсащ. Мыпхуэдэ дызэрыцӏыхуам щхьэкӏэ аргуэр жызоӏэ, си гуапэ хъуащ, Тхьэразэ пхухъу, си зэманыр фыкъыдэптащ. Си гуапэ хъуащ, Тхьэм жиӏэм Мейкъуапэ ирехъу, Тыркум ирехъу, мыпхуэдэ махуэфӏ дахэхэмкӏэ дызыхуэзэн жызоӏэ. Мы нэтыным еплъэм хуэзауэ жыпӏэну зыгуэр къэнам, ари жыпӏэмэ си гуапэщ, си шыпхъу. Тхьэ фигъэпсэу жысӏэну сыхуей къызэрыдебгъэжьамкӏэ. Фыпсэу. Къафхэ абы.